My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly in BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today, we are watching Between Us, Episode 3. Best day of the week, or something. Just so, take some boring information out first. It was hair washing day. Like, my hair was in a serious state and needed a wash. So it's still wet. You will see it like curl up even more, maybe even get a little bit more frizzy during this reaction, because as I said, it's still a little bit wet. That's just how we do. I had to squeeze that in between, family life, reactions. The weekends are like me bulk recording nowadays, because on other days of the week I work a normal job, so yeah, I had to kind of squeeze in that. On YouTube, this is a highlighted reaction. We have guidelines. The guidelines clearly state that we can only have I think it says that we can only have like a kind of size on the screen on YouTube. Let's see. Let me bring them up. So we can only have 60% of the episode. NC scenes are not allowed to in the reaction. And yeah, then there are some other things. Now I know a few reactors, well, a lot of reactors, have the NC scenes and censor them, like black them out, have some text over it, do stuff. But from my understanding and from the Twitters and from the, marketing of the show, this is not, it's not an NCC focused show. So I respect that. So my reactions don't have the NC scenes. Now, last week, we had a conversation in the middle of an NC scene. And I cut in that conversation because that was also in the cut version on YouTube. Now, I noticed something while I was watching the cut version on YouTube, which was very interesting. It's a completely different take. It is not the same take as is in the uncut version. You would think that, cut, uncut, that the cut version was just a cut version of the same take. No, it is a completely different take, people. It took me a few watch throughs to get that, but yeah, I'm pretty darn sure it's a completely different take. Not that it's bad. I actually really liked the cut version of it. Like, you didn't need the banging on the lockers. It was the conversation. It was that was the important. For me, if you've been around here, NC scenes are not, if they have a meaning, yes. If they are because of some deep connection or whatever, like here, where they start as friends as benefits, and then yes. But if you just have NC scenes to sell a series and like throw hot stuff on a series and have barely any plot, I'm like, no. And to be honest, that overhyped thing with NC scenes or bare butts or whatever, I'm just, why? Like, I know sex happens, and I'm all for normalizing couples having sex, but you can show that in a million different ways. You don't have to have the whole grinding and oohing and eyeing and whatever in the series. It's enough with, kissing and maybe taking off a shirt and fading to black. I can imagine myself the rest if I want to.
if I wanted to see all the grinding and the oohing and the ahhing and the nipple biting and all of that, you know, there are other sites on the internet where you can watch that for free, people. Just yeah, that's, you know, it's not hard to find. It's not hard. I'm not here for that. I'm here for, you know, the story, the characters, all of that. So like I said, I actually really liked the cut version of it. It was really good, but I am pretty sure that it's a completely different take used in the cut version than in the uncut version. So there you go. A little. Yeah. Did I mention I was a super fan of this series? Like, seriously, I adore this series. Everybody in my family knows that 6 o'clock on Sundays are holy because it's time for broccoli. That's what they know. They don't really understand it, but they know it's something to do with a broccoli. So I might have watched last week's episode a few times. So last week we had the aftermath of what happened the first episode. So we seeked up a team and figure out that they were living in the same dorm, actually just, you know, a floor apart. And yeah, and at the end they had a thing in the locker room. And now, for a few people were a bit confused, I think, over the translation and what was really said there, because they were like, oh, so they're boyfriends. And no, that is not really what the conversation was about. The conversation was about team asking Win, you know, because there is this rumor that Win is a bit of a playboy because he never sticks with anybody. Because we've seen in episode 1 that he thinks that everything will, you know, he has to give everything up. So he's been that way with people as well. He doesn't really do deep. He has friends, but when it comes to emotional relationship, romantically, he doesn't really do them. So I don't think, I mean, he knows, he kind of knows he's hot. Win knows he's hot. He knows that he doesn't have a trouble to get people in his bed, but they don't stay there. He doesn't do the whole, I don't even think he does the whole friends with benefits. He do one night stands, period. So yeah, the conversation was about, you know, have you taken anybody else here? No. You're the vice president. You're breaking the rules. Will we have trouble later on? If I say stop, will that affect my place here? No, we just stop. That was what the conversation was about. Like, will this relationship, whatever it is, affect how you treat me in the same swim club? Because I don't want to risk my scholarship and stuff like that. That was kind of what that conversation was about. They didn't say that in the words, but that was... Translations are always hard because you could do literal translation and you could do like, what are they trying to convey here? And I think it was a little bit too literal and a little bit it should have been more contextual rather than a literal translation, if you get what I mean. So that's at least what I got from people, that was what that conversation was about. So they are friends-ish with benefits. That's what they are. Not boyfriends. No. So yeah, that was kind of what happened last episode. There were a lot of other stuff too, but the intro is pretty long, so I'm just gonna dive right in. And yeah, as I said, cut version on YouTube, uncut. Well,
I'm watching the uncut version, but on YouTube it's a highlighted reaction. If you want my full-length reaction, it's on Patreon. The link is in the description box. Just click on read more or whatever it says and you will find it. It's a great way to support my channel. And if you can't do that, like, share, subscribe, do all the comments. I love comments. So do all the YouTube things. Yeah. Talk to you afterwards. คุณพักก่อนนะไอ้ทีม One thing I'm a little bit sad about is that they aged up Tim. In the novel, he was 17 when they went to that retreat. Because he had... มึงเป็นบ้าเลยวะไอ้ทีม He had skipped a year. กูไม่ได้เป็นไรอ่ะ กูแค่อยากออกกำลังกายเฉยทำไมวะ So Win was freaking out about that when แล้ว he นี่มึงจะเข้าชมรมว่าย heard น้ำได้ that ยังเดี๋ยวก็ไปเรียนไม่ทันอีกอ่ะ Team มึงโดดแล้วก็โดดเลยดิวะ มึงจะเข้าไปอีกทำไมเนี่ย กูจะเข้าไปอาบน้ำอ่ะ มึงจะเข้าไปเรียนแบบตัวเหม็นๆอย่างนี้ไงวะ Yeah, so Win was freaking out because Team was only 17. Now the age of consent in Thailand is 15, so he didn't do anything illegal, but you know. ทำไมจู่ๆมาชวนกูโดดชมรม กูเบื่อ มึงเข้าชมรมทุกวันมึงไม่เบื่อไงวะ กูก็แค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศทำไม กูไม่เข้าแล้วมึงจะทำไมฮะ นี่มึงกินอะไรผิดสำแดงมาปะเนี่ยฮะ มึงเป็นไร โอ้ ไปดิขอบคุณนะมึงที่มาส่งอ่ะ แต่ว่าเย็นเนี้ยมึงจะเข้าชมรมใช่ป่ะ You have to go. มึงยังจะคิดอีกเหรอ มึงต้องเข้าเว้ย ถ้ามึงไม่เข้ารอบเนี่ยนะ พี่วินได้กินหัวมึงแน่ And aren't you on a scholarship? ไปแล้วเจอกันมึงขับรถดีๆ เฮ้ย ขอโทษครับ เป็นไรไหมอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ So that's how they start, I guess. Mm-hmm. มาทำไมวะเนี่ย He's gonna yell at you. Because you obviously need some yelling. ไอ้บี ไอ้บีรอกูด้วย Are you skipping class? I guess you're skipping class. คาดกูยกอะ No, ขอไปนั่งเรียนกับมึงนะ your class was not cancelled. พ่อก็ไม่ใช่ แม่ก็ไม่ใช่ ทำไมกูต้องกลัววะ กูได้ยินข่าวหัวโหดเป็นข่าวอะไรทีม กูถามมึงโดดชมรมทำไม Mm-hmm. มึงหลบหน้ากู Mm-hmm. ไอ้หลบ เอาเฮ้ยพวกมึง พร้อมแล้วประจำที่ได้เลย วันนี้จะเก็บสถิติอีกรอบ เร็ว ลุกให้ไวเลย ไป มึงรีบไปไหนวะไอ้ทีม กูกลับเลยดิ กูไม่อยากเดินไปลานจอดรถคนเดียวอะ แต่
วกกูจะไปกินเหล้ากันต่อนะ แล้วก็ไม่ได้รถไปด้วย กูไปด้วย มึงเนี่ยนะ มึงวันนี้มึงแปลกๆนะไอ้ทีมเป็นอะไรปะเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย กูแค่อยากแดกเหล้าทิ้งรถไว้นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากูมาเอา เฮ้ย มึงมีอะไรบอกพวกกูได้นะเว้ย Mm-hmm. พวกมึงอ่ะรีบเปลี่ยนเร็วๆดิ รีบเปลี่ยนเสร็จดิพวกมึงมัวแต่เล่นกันอยู่นั่นแหละ มึงอะไรเล่น มึงมัวแต่ฟาดกูอยู่เนี่ย กูไม่ได้ใส่สักที โอ้ยพวกมึงเร็วๆดิ กูเสร็จแล้วไป เฮ้ย มึงใส่ไปก่อน เองก่อน เอายังอ่ะ รีบรีบเลยขนาดนั้นป่ะกูลืมบอก โอ้ยเอ็ดกูช่วยนะ แต่เย็นไปล่ะรีบไปไหนล่ะ เนี่ยเหรอ เร็วๆ สภาพคนที่บอกไม่ได้หลบ Oh yeah, he is. You know he is. เร็ว แป๊บนึงนั้นโห แค่นี้มึงเมาแล้วเหรอวะไอ้ทีม โคตรเด็กน้อยอ่ะ ๆกูไม่เมา ใครเมา ไม่มีอ่ะ เมา หืม ใช่ไหมะ อืม ใครไปไหว พวกมึงถามเลยดิ พวกมึงคิดว่าเฮียวินเป็นคนยังไงวะ ทำไมมึงเรียกพี่เขาว่าเหี่ยววะ Because he asked me to. ตอนนี้มึงอยู่ที่ไหน But he's ห้องพี่วิน he's done it since the beginning. ข้อสุดท้าย คนตรงหน้ามึงตอนนี้ คือใคร พี่วินครับ นะกูเรียกจนติดปากแล้วอะสรุปพวกมึงอะคิดว่าเฮียวินเป็นคนไงวะ But yeah, you called him Hiavin before that, I think. But ไม่รู้อ่ะ I guess that, กูไม่ you ค่อยได้ know, คุยกับเขาอ่ะ made you want to do it all the time. บางทีก็ใจเย็นกว่า Mm-hmm. แต่ กูเห็นผู้หญิงชอบเขาเยอะมาก Yeah, but that they like him is not. อ้าว That people like him doesn't mean he likes them back, you know? เยอะมากเลยเหรอวะ ดิ นี่ขนาดผู้หญิงที่คณะกูเนี่ย ยังรู้จักพี่วินเลยนะเว้ย กูว่าพี่เขาแม่งตัวจี๊ดว่ะ ไม่เป็นหนูอ่ะ จี๊ดเลยอะ But just because they like him doesn't mean that, you know, doesn't mean he likes them back. Just saying. ตัวจี๊ดเหรอก้อนงานอ่ะ งานอะไรของมึง ดูกูเทให้ เดี๋ยวดี How did you find him? ไอ้เอบีซีเจอับยังไงกับบ้านยังไง พี่วิน ใครปล่อยมือใครปล่อยปลงกู อะไรของพวกมึงเนี่ย โอ้ย
วกมึงตกใจอะไรวะ กูเป็นแค่รุ่นพี่ในชมรม ไม่ได้จ้างชีวิตใครไม่ต้องกลัวกูขนาดนั้นก็ได้ปะ โหดขนาดนี้กูกลัวเลยเฮ้อ ไม่ไปแล้ว พรุ่งนี้เช้าเจอที่ชมรม แดกเหล้าได้ ก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ได้ โอ้ยมันอะไรของมึงเนี่ย กลับไปได้แล้วไป เดี๋ยวกูจัดการต่อเอง งั้นฝากเพื่อนด้วยนะครับขอโทษนะครับ ฝากเพื่อนด้วยนะครับ เฮียผมไม่อยากนั่งมอไซค์อ่ะลงบนตีนน่ะมันแสบตายอ่ะอ๋อ แล้วใครใช้มึงทิ้งรถไว้ที่มหาลัยล่ะ ฮะอะไรนะ ไม่ได้ยินเลย ทำไมเมื่อเช้าไม่มาชมรม ก็เฮียบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าให้ผมพักอ่ะ ผมก็พักอยู่นี่ไง นอนอ่ะ พักมากเลยนะ เมื่อเช้าใครวะ ไปชูดบาสอยู่โคม อืมนี่เฮียจะขดรอยตามผมเหรอฮะ เพื่อนกูอยู่ชมรมบาสเผื่อมึงลืม ทีหลังถ้าจะไม่มาก็บอกกูหน่อยกูไม่ด่าหรอกนะ ไม่เห็นต้องบอกเลยชมรมไม่เช็คชื่อเลยนี่ ก็กูเป็นห่วง แล้วเฮียเป็นใคร ถึงมีสิทธิ์มาเป็นห่วงผมอ่ะฮะ Good question. Are you friends? Do you like him? แล้วกูต้องเป็นใคร ถึงจะมีสิทธิ์ห่วงมึง โอ้ยกลับบ้านแล้วกลับไปแล้ว So remember when I said no one is allowed จะขับ to เร็วนะ go on Win's bike? He's not even letting his siblings go on it, and he loves his siblings. Dean hasn't been on it. แน่นเลย No one has been on his bike. He's letting a dead-ass drunk team get on his bike. He even got him a helmet. If that is not a love declaration, I don't know what is. Come on, people. Mm-hmm. จับดีๆ เดี๋ยวตก ไปอาบน้ำไป ตัวไม่ได้กลิ่นเหล้า ไม่เอาขี้เกียจ ซกมกชิบหาย โอ๊ย ถ้าไม่อาบน้ำไม่เปลี่ยนเสื้อ ไม่เอา งั้นกูกลับแล้วนะ ทีม
ทีม ทีม ไอ้ทีม ขอโทษ ได้ยินกูไหม เจ็บไหม ทีม ทีม Hmm. If you weren't protective over him before, what are you gonna be now? Well, we know you were, but you know what I mean. มึงเป็นอะไร ผมฝันร้ายอย่างเงี้ยแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าฝันว่าอะไรอะ You can. You know what you were dreaming about. ไปอาบน้ำไป ขอบคุณนะเฮีย เฮียรีบกลับเถอะ ดึกแล้วอะ ไปอาบน้ำ Hmm. และชมรมของเราตกลงที่จะท หนุ่มน้อยตกน้ So this is episode 4 and 5 in Until We Meet Again, right? Because episode 6 is เพราะงั้น the open house, I think. หนุ่มน้อยตกน้ำคือปี 1ทั้งหมด ไม่อยากโชว์อ่ะซิกแพคยังไม่มาเลย ำมึงไม่มีอยู่แล้วครับ เอ้า พออยู่โดยวายได้ละ งานเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ช่วง ปี 1 ปี 2 สลับกันลงทีละกะ เข้าใจไหมครับ แล้วก็ปี 2 จัดซุ้มแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ ส่วนปี 3ให้ขึ้นตรงของพี่พลึก คอยคุมงานแล้วก็แก้ปัญหาหน้างาน เดี๋ยวปี3อะมาประชุมกับพี่ต่อเลย ส่วนเรื่องงบประมาณ ถ้ามีปัญหาอะไร มาเบิกที่รองประธานได้เลยนะครับ เข้าใจนะครับทุกคน Mm-hmm. ถ้าใครตกลงแบ่งกะกันได้เรียบร้อยแล้ว เขียนรายชื่อมาส่งให้ด้วย ไอทีม ครับ รวบรวมรายชื่อมาส่งให้ด้วย ครับ และอีกเรื่อง อีกไม่นานจะมีการแข่งขันภายใน เพื่อคัดเลือกตัวแทน ไปแข่งระหว่างมหาวิทยาลัย Mm-hmm. สามารถเข้าร่วมในทุกชั้นปีสำหรับปี 1 เพื่อเพิ่มประสบการณ์ของพวกคุณ ผมแนะนำให้เข้าร่วมทุกคนนะครับ You don't like competing. Well, you like competing, but you also, yeah. So who was it? Was it a friend? ต้นไม่น้ำกัน จะดีเหรอ 3 มันปิดแล้วนะ ปิดก็ดีสิ จะได้ไม่มีใครมาแย่ง Or เรา is it a brother? อืม Seems like an older ถ้าไม่ brother. รู้อ่ะ โดนตีแน่ Mm-hmm. โอ้พี่ต้นไม่รับให้กันนะนะพี่ต้นนะอืม ก็ได้ แต่ต้องวอร์มร่างกายก่อนนะ โหพี่ต้นเราเรียนมาแล้วนะ จะกลัวอะไรนะพี่ต้นนะ อืม เฮ้ยเย้ขึ้นใหญ่เลย ทีม แต่แค่ชั่วโมงเดียวนะ โอเคครับ I
never got a cramp while I was swimming, but I'm guessing it might be because Thailand has a lot higher temperature as well, that it's maybe more common. Because here the water can actually be warmer than the temperature in the air. It's not uncommon. If it's been super warm and then suddenly the temperature drops, the water will be warmer. You're having trouble sleeping. Where is the lace? Where is the lace? จ่ายด้วยกันครับ โอ้นี่น่าจะหยิบสัก10 ห่อ วันนี้ไปซ้อมเช้าไหม อืม เมื่อคืนนอนไม่หลับอีกแล้วเหรอ ใกล้จะแข่งคัดเลือกแล้วนะ ว่าน่ะบ่นเป็นพ่อเลย ก็เป็นห่วงไหมล่ะ ครับพ่อ No, it's not that scene. เอาที่สบายใจเลย จะพ่อจะผัวจะเมีย เฮีย เลิกบ่นแล้วเอาไปกิน ผมไม่ได้ซื้อ กินเยอะๆ จะได้โตไวๆเด็กน้อยถือ เฮีย I thought it was that scene, but I guess not. ครับขึ้นมาเป็นยังไงอ่ะ อ่อนซ้อมมั้งครับพี่ ซ้อมตกไปเยอะเลยซ้อมไม่เยอะนะ นี่มันใกล้จะแข่งแล้วครับพี่ไปพักได้แล้วปะเร็วกว่านี้อีก เฮีย ตามคำเมื่อคืนนอนกี่ชั่วโมง 4 อ่ะ กูถามไหม เมื่อคืนนอนกี่โมง 4 ทุ่ม ก็คือตื่นตี 2 แล้วก็ไม่ได้นอนอีกเลย ปกติอะเฮีย ผมนอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วอะ รีบเปลี่ยนเสภาพ คืนนี้ไม่นอนห้องกู ฮะ Yay! ไม่หาอะไรเลยนะ หรือจะให้กูเปลี่ยนให้ เฮ้ย ไม่เอา ผมเปลี่ยนเองได้เฮียเฮ้ย ขยับเข้ามาหน่อย มากกว่านี้เคยมาปะวะ โอ้ย พูดบ้าอะไรเฮีย กูล้อเล่น กูไม่ทำอะไรหรอกนะขู่ขนพองใช่นะมึง
Mm-hmm.ไอ้ทีม ไม่เป็นไร กูอยู่นี่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้ว Mm-hmm. How is Tim gonna feel about waking up like that? Well, okay, he woke up like that, so he knows it's his fault. Good.เฮียตื่นมันนะโอ้ยเฮียตื่นเจ็บโอ้ยเฮียกอดบ้าอะไรของเฮียเนี่ยฮะนี่คนหรือว่ามึงอะ You were hugging him first, you know. ปลุกดีๆก็ได้ปะวะ ไม่เห็นต้องถีบเลย But he tried. โอ้ยเฮียผมปลุกเฮียจนข้างห้องจะมาด่าผมอยู่แล้วเนี่ย แล้ววันนี้มีเรียนปะไม่มีอ่ะมึงโกหก Mm-hmm. วันนี้มีเรียนตอน10 โมงจะโดดก็บอกรู้ว่าจะถามทำไมเนี่ยไปก็ได้วะเนี่ยแล้วผมขอยืมเสื้อหน่อยนะ ผมขี้เกียจกลับห้องอ่ะ เมื่อคืนนอนหลับหรือเปล่า แล้วรู้ตัวไหมฝันร้ายอีกแล้ว แต่ผมก็หลับต่อได้นะเฮีย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณกูเรื่องอะไร ก็แค่อยากขอบคุณเฉยๆอะ For letting me sleep here. Taking care of me. Mm-hmm. That was cute. ไปอาบน้ำไม่เล่าไป ไปเลย Mm-hmm.
He's like, I don't know what to do with this information. Why did I do that? Now I don't know how to act. ยิ้มอะไร เปล่า Okay, so that was Between Us episode 3, and I think we are around episode 4 or 5 in Until We Meet Again. Maybe. Because if I remember correctly, the open house is episode 6. Because that is when, you know, that happened. The award-winning thing. The part that literally has like the most views on any BL, I think. I'm not sure, but I think so. For a long time it was. At least. So I think we kind of went through episode 4 and 5 until we meet again now. If you want a timeline, I'm trying to get you like the timelines, the parallelized timelines. So we slow down a little bit. I mean, we're still like, you know, episode 4 is probably going to be episode 6 and 7 of Until We Meet Again. So we're still, you know, ahead. But then again, this series only have 12 episodes, while Until We Meet Again had 17, I think. It was epic. It was epic. I so wish this had like 17. I'm still to this day hoping that, you know, New is gonna come out and just do what he did with Until We Meet Again and say, surprise! Lol, did you think it was only 12 episodes? No. But I know because it's on IQIYI, this time it's probably not gonna happen. Last time, you know, it was a YouTube release. It wasn't on any network from what I know. It was just on YouTube. So they could do whatever they wanted because it's their YouTube channel. This time they probably have a contract for 12 episodes and not more. So they can't do more. But I still want them to do more. I don't want to say goodbye. I'm like talking about the end. We're not even halfway. But you know. But yeah, so Win is starting to feel things. That is pretty obvious. Like, he's protective over Team and he's, you know, yeah. But I think he wants to keep his feelings and all of it to himself because he doesn't want it to end. And as I said, a lot of Win's personality is the fact that he has never really gotten to hold on to anything. People, clothes, stuff. As soon as he's like, this is mine, someone has come along and said, you have to give that up because your little brother needs it or someone else needs it or, you know. He's very much a middle child and his parents, yes, they're rich, but they... yeah, you know, they're parents in BLs. There are some good ones, but usually there are a lot of source of conflict. But I guess that's parents in real life as well. So, you know, but yeah, and that might get him into trouble with Team because Team is also starting to feel things. He's doing these small advances, like the little peck on the... Yeah. I don't know if he's so confused over the fact that he has feelings for a boy. I think it's more the confusion of feelings rather than same-sex confusion. He doesn't seem to be tripped up over the fact that he, you know, over the fact that he was a boy. Yeah, he Googled it, like, for a few seconds. But it was more about the fact that, you know, should I feel bad? Did I use him? Did he use me? What is, you know, rather than I fell in love with a boy
and I'm a boy. What do I do? That doesn't seem to be the issue, if you get what I mean. So I think it's more a confusion over feelings. What do I do with feelings? How do I act? And he's a little bit shy, and I feel like if that was his big brother who died, who drowned, and he was in the pool, and he was, you know, the one who said, let's race, let's not, like we saw here in that dream. If the parents know that, did they put the blame on him? Or is it just that he put the blame on himself? Like, it doesn't really matter if the parents put some blame on him, to be honest, because he seems to be doing that himself. But it's 10 times worse, I guess, if the parents also put the blame on him, because then they, you know, they probably distance themselves from him, and he doesn't know how to relation, probably. So yeah, he doesn't know really how to connect in that way. I mean, he has friends. He's pretty good at making friends. He's pretty social, but I mean, there could be some damage there about long-term relationship that with deep connections. I'm not sure. I'm guessing. But yeah. But I still adore this series. It's not letting me down. It's a roller coaster every time. I'm never bored. I still feel like it's shaping up to be a pretty damn good series. It's gonna be a heck of a ride for the next episodes. That's what I'm feeling. And I like the pacing of it. I really do. But that was it for this week. I will talk to you next time. Bye!